Khitab lin Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun mongko aja sampe ana iku fi sadrika ing dalem dodo sira Muhammad. Aja sampe tinemu, aja sampe ana apa harajun, apa ngrasa rupek. Apa harajun apa rasa sumpek. Dikon tegese rasa sumpek. Ada dikon, sing bener dikon endo iki simple. Apa dikon apa ngrasa rumpek minhu saking Quran. Kowe nek dituruni Quran aja ngrasa rumpek, ngrasa susah antukal dihu yen to nyampekno sira ing Quran. Kowe kuwatir nyampekno mergo makhofata antukadzaba krana wedi yen to den gorohno sira. Litung dira supaya meden-medeni sira muta'alliqun uta dawuh litung dira ku ta'alluq bi unzila kelawan dawuh unzila. Ailil inzari tegese krana medekno krana ngekeki peringatan bi iklan Quran. Wa zikran tegese pepeling. Tazkiratan tegese pepeling lil mukminina maring pira-pira mukmin bi kelawan Quran. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong Mekah nih zaman ini yang Mekah, nah itu yang Medina penduduk nih. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Ittabi'u anuta sira kabeh ma ing perkara unzila kang den turuna apa ma ilaikum maring sira kabeh min rabbikum saking pangeran sira kabeh. Ayul Qur'an tegese Qur'an. Isine ma unzila ayul Qur'an tegese Qur'an. Wala tattabi'u lan aja anut sira kabeh tattakhidhu. Tegese ngalap sira kabeh min duni saking saliyane Allah. Kowe ngalap saking saliyane Allah, ghairihi tegese saliyane Allah. Aulia ing pira-pira mitra, pira-pira kanca utawa pira-pira kekasih. Tuti unahum kang noati sira kabeh rum ing aulia. Fi maksiatihi ta'ala ing dalem maksiati Allah taala. Qali lamma tazakkarun, sithik banget tazakkaruna gelem eling sira kabeh. Bisa iklan tak walia ilang ya. Tata izuna tegese ngrasa utawi untuk nasihat untuk mau izo sira kabeh. Wakilan iku tetep ing dalam tazakkarun itu muta'atin zono tak fil aksi ing dalam asine fidali ing dalam dal. Asine tazakkarun. Wa fi qira'atin bisukuniha kan sukuni dal qali lamma tazkurun. Wa ma temai zaidatun zaidah li ta'kidil killah krana nauqiti kesidian. Wa kamlan iku pirang-pirang khobariyatun maf'ulun min qaryatin sanging desa uridaten kersane apa ahluha ahlul qaryah penduduk desa Mas ahlakna yang rusak ingsun ha ing qaryah aratna tegese ngarepno ingsun ihlaka ha ing rusak qaryah saja mongko teko ha ing qaryah apa baksuna apa siksa kita azabuna tegese siksa kita gayatan ing dalem wektu bengi Elailan tegese ing dalam wektu bengi. Auhum utawi penduduk iku kok iluna iku padha turu rino. Turu kae lulah turu ning pas panas jam 11 nganti jam 1 no pinten. Enak imuna tegese turu kabeh bizohira ing dalam wektu iku. Wal qailula tu sing jarene qailula iku istirahatun iku istirahat. Nisfan nahar ing separone rino. Wa ilam yakun sanajan ora ana iku ma'ah serta istirahat apa namun apa turu. Marotan tegese ing dalam siji tempo ja atau kopo azab ing penduduk Korea lelan ing dalam wektu bengi. Wa marotan ing dalam siji tempo naharon azab teko ing dalam wektu rino. Pamakana mongko ora ana apa dakwa gumopo napa sambate wong akeh utawi kauluhum tegese pengucape wong akeh. Isda analikane teko ing wong akeh apa baksuna, isda analikane teko ing wong akeh apa baksuna siksa kita. Ila angkalu kecuali ngucap sapa ngake inna kunna zalimin. Inna satamne kita kunna yo kita ana kita zalimin aku zalim kabeh. Falana salan namo kok bakal yektine takok kita alladzina ing wong akeh. Ursila kang den utusi sapa ilahi maring alladzina ayil umami tegese pira-pira umat. Anijabatin saking jabat saking oleh nyembadadine umam ar-rusula ing pira-pira rasul. Wa amalihim lan saking oleh nglakoni umam fima ing dalam perkara balaghum kang nyampekno sapa rasul ing umam utawa kang nyampekno sapa rasul ing umam
Wala nas'alana yakini bakal takok teman ingsun al-mursalina ing pira-pira wong sing den utus anil islami saking oleh nyampe. Fala naqusanna alaihim bi ilmi wa ma kunna ghaibi. Monggo yene bakal nyritani ingsun alaihim ing atas wong akeh bi ilmi lan siji titenan kode pengetahuan alamat utawi titenan iki. Lalu kebiran nagum nyekene bakal nyritani ingsun ing wong akeh an ilmin saking siji pengetahuan dari siji titenan bima tuan perkara falu kang lakoni sapa ngakeh yo umat. Wa makunalan ora ana sapa kita go izine go kabeh an iblati rusul saking nyampe ana rusul. Wal umami lan pira-pira umat al-khaliyati ingkang wis liwat. Fima ing dalam perkara amilu kang padha nglakoni sapa wong akeh. Wal wasnu timbangan lil a'mali maring pira-pira ngamal. Amal ditimbang auli sohaifiha utawa sing ditimbang iku sohifah utawa buku-buku amal dimizan yang kan siji timbangan lalu kang tetep ke mizan lisanun utawa lisan wa kafatani lan kafatan niku napa niku dua epek-epek iki kados timbangan-timbangan kama kau dene perkara warad kang tumeka pemafi hati sini dalam hati. Wal wasnu iku kainun iku tetep yauma idzin ing dalam dinane kitab yauma soal terus ing dalam dinane kitab al-matur kan disebut wa wa yaumul soal yaumul kiamati dina kiamat wal wasnu yauma idzin ku al-haqu iku hak ail adu tegese adil sifatun jadi sifat lewat ini kedua wal wasnu paman mongko disabani wong sakulat iku berat apa mawazinu timbangane man bil hasanat lan ake kaafian. Faulai kamu kau temu kono man gumi ulai kayu al muflihun nabi sing bejo kabeh il faizina sing kang bejo kabeh. Waman desa bane wong khofat iku ringan apa mawazinu pira-pira timbangane wong bisayat lan pira-pira kaelekan. Faulai kamu kau temu kono man iku alladzina wong akeh khosiru kang nunani sapa alladzina kang rugeni anfusahum awak dhewe alladzina. Bitafsiri kelawan dedekno anfusahum ilang nari maring neraka. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa ngakeh di ayatin lan pira-pira ayat kita iku yen dimulai padha zalim sapa ngakeh. Ya haduna tegese padha juhud, padha napa. Angas utawa padha enggak sapa ngakeh. Menawi kula terangaken. Suratul A'raf makiyatun illa was'alhum 'anil qaryah. As-saman awil khamsu ayat, mi'atani wa khamsun aw situ ayat. Betul. Terus nak cara Imam Suyuti sing aran tafsir niki surat A'raf nu termasuk Makkiyah, termasuk periode Mekah. Sebab niku keterangannya masih seputar mujmal ya. Jadi dirungaken ya. Menyangkut mujmale Quran ya. Iki disebutaken kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika napa harajun. Di Quran Muhammad niki Makkiyah lho, artinya masih periode Mekah. Jadi sampean bayangno era-era ketemu Abu Jahal Abu Lahab. Kitab iki Muhammad tak turono ning kowe. Sebab iku kowe ora usah kuwatir nyampekno. Fala yakun fi sadrika harajun napa minhu. Terus hitung zero bi wa zikra lil mukminin. Kalau cerita tarik guys, sekejap terus mulai intinya cerita ini ketika Nabi pertama angsal wahyu. Niku masih tablet terbatas. Ya, ketika Nabi pertama angsal wahyu ini tabletnya masih nopo terbatas. Ini ku sing disebut wa anzir ashirotakal akrobin. Jadi yang harus didakwa itu keluarga. Sehingga hampir semua tarikh berpendapat bahwa pertama Nabi angsal wahyu niku terus munggah gunung. Beliau ngendikan ya Bani Abbas, ya Bani yang Bani itu masih pakai asyirah, pakai nama keluarga, warna klan. La ugni angkum min Allahi syai'an, bahwa saya sendiri tidak bisa menyelamatkan kalian dari Allah, dari siksa Allah. Setelah Abu Jahal, Abu Lahab kumpul sedanten termasuk Fatimah, Nabi ngendikan, Aro'aitum, bagaimana pendapat kamu andikan saya cerita bahwa akan ada kuda atau unta yang keluar dari gunung ini. Jadi ini keluarga-keluarganya majarobna alikan apa? Kaliban. Muhammad kue cerita apa wae aku percaya. Mergo selama ini aku ora tau roh kue goro. Majarobna alikan apa? Kaliban. Saya tidak pernah nyaksana kue goro. Kita ini tidak pernah.
Terus Nabi ngendikan fa inni nazirul lakum baina azabin sadid. Saiki keluargaku kowe tak kandhani saiki aku iku dadi rasul sing meringatno kowe baina azabin sadid. Sing meringatno kowe tentang somben wanane siksa sing banget. Terus Abu Lahab muni tabban lakaya Muhammad alihada jama'tana. Oh Muhammad dasar sial, wong tuwek-tuwek dikumpulno mau perkara iki kandah. Tabban lakaya Muhammad alihada napa? Jama'tan. Muhammad iku sial tenan. Masa ono apa jebule perkara ngono ae. Terus wonten turun ayat tabbat yada abi lahadu wa tab niku asal usule niku. Artinya secara teori sejarah, pertama agama, pertama dakwah, niku tetap dia pandang sesuatu yang irasional, yang enggak rasional, yang perlu didustakan. Mergo logikane wong ora diundang ya acara mangan untuk duit. Ono undangan kok perkara dielingno pangeran akhirat. Ya sampean saiki dia alhamdulillah. Undangan hari Senin ingat akhirat. Kira-kira sing teko lho. Waris di misalnya undangan nyambut bupati atau nyambut pangdam, ambil undangan apa eling pengiran, eling akhiran. Ya kita sendiri itu ya kayak Abu Jahal diam-diam, jadi janggal loh. Ono undangan kok faktore tidak eling nopo pengiran. Sebab itu Nabi terus ngendikan piye wae aku kudu ngeling. Ya, ngelingno bahwa nanti itu ada azab, ada akhirat, ono siksa, ono swarga dan sebagainya dan sebagainya. Yufa inni nadhirul lakum baina yadayna azabin sadid. Bon ngoten terus. Ketika itu Nabi masih sebatas keluarga wa amdir asyirat akal akrabin. Terus ada satu periode di mana Nabi itu wajib israr bidakwah. Ya. Ya, wajib nyembunyikan dakwah ini dikenal ad-dakwah sirron. Nanti kita tarik-tarik disebut apa? Ad-dakwah sirron, dakwah secara sirri. Ini ku sebatas dengan keluarga. Lah sing iman be Rasulullah adalah du'afaul muslimin, orang-orang sing lemah, sing tertindas. Termasuk adik Sayyidina Umar. Ya termasuk adik Sayyidina Umar, terus termasuk menaik kesusul Bilal. Ini zaman Rasul usul nuzulul Quran. Lah ketika Quran, nah ini anti ke Quran. Ketika Quran menamakan dirinya litung dirobi bahwa Quran itu mesti berfungsi enggar, dadekno wong ndredeg kuwatir, punya haibah, punya satu wibawa. Niku apa krana maknane, apa krana sajake, apa krana susunan kalimat sing indah. Mulai riyen zaman Nabi ngantos sama kan mau dadi misteri. Wong ora paham ndredeg maca Quran iki pirang-pirang. Artine ra ngono dadi jimat ya napa? Pirang-pirang. Sing ora artine malah dadi sekuler ya napa? Pirang-pirang termasuk pacaran yang dalil ta'arufu. Ya orang diciptakan dengan saling kenal. Ya pacaran bagian bentuk dari saling apa? Kenal. Untuk dalil pacaran cara mahasiswa inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Jadi tidak ada Islam menyarankan ketemu perempuan saling menghindar karena di Quran lita'arafu. Di Quran itu mulai diplesetno sing dadekno aliran macam-macam mergo salah paham Quran. Sing dadekno mlebu swarga ya napa? Quran. Yang kok sing dadekno mlebu neraka ya napa? Quran. Nanti dadi pepatah rubba qari'in wal Qur'an napa? Ya lalu maca Quran tapi malah Quran napa? Nah. Lah secara terbukti saat Sayyidina Umar sing preman di pasar Uqad, jadi Sayyidina Umar wong gagah uripe kok preman. Idene ora iso mangan, ora iso malung iku ngajak perang tanding ditonton wong akeh. Wong adekne menang kok opah terus lagi kelar maru. Idene seneng ada perang tanding kok nanti opah kan lebih duit deh. Ya Rasulullah donga nak preman koyo Umar masuk Islam manfaat banget. Mergo wong berwedi. Akhirnya donga Allahumma aizzal Islam napa? Umar ya Allah muga-muga Islam lu jaya lewat masuke Sayyidina Umar. Zaman itu cek preman cek gento. Suatu saat Sayyidina Umar ini sing cerita Quran. Dia pulang dengar adiknya baca Quran. Ini sing terkenal dengan riwayat maca toha ma anzalna alaikal Qur'ana napa litasqa illa tazkiratal liman
yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawati ula. Niku Sayyidina Umar langsung iman. Padahal dia tidak tahu maknanya. Iksa'ar rajuldu. Jadi dia tergetar oleh sajak-sajak itu. Adik yang kamu baca itu apa? Apa itu yang diturunkan kepada Muhammad? Akhirnya Sayyidina Umar iman. Padahal dia tanpa paham persis artinya apa. Sebab itu ciri utama mukmin jadi wow. Iza dzikirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum apa? Iman. Makanya kita ini kalau bolak-balik matur, kita sebagai hafid, sebagai khufat tetap punya tradisi semaan. Tapi jangan sampai tradisi semaan itu kemudian benar-benar serana suasana wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum apa? Iman. Riwayat Quran sing diturunno Allah itu Quran sing disebut Allahu nazzala ahsanal hadis kitabam mutasyabiham mata niyatak sa'irru min hujuludul ladina yakhshawna Allah. Quran sing diturunno Allah itu satu Quran sing nak diwaca iku taksairu iso dadi dredeg dadi gemeter apa qulubul ladina yakhshawna Allah. Atine wong-wong sing duwe iman duwe khusyuk. Nah, ini Quran diwaca selama khusyuk. Ana acara pengajian itu sing dinteni sing mau iso khasanah, ora pembacaan ayat suci apa Al-Qur'an. Iku seremonial lak ditinggal apa pantes ngono ae dadi sono terus akhirnya. Tapi nasibnya ke mun seremonial murni. Ora ana getarane blas. Misale wong ngelem suarane apik ngono ora ana kaitane Qur'ane. Cocok aku mbek kori lebih suarane apik. Repot. Itu peristiwa Sayyidina Umar yang jadi iman. Kemudian wonten peristiwa Walid bin Mughirah. Benar tak? Walid bin Mughirah itu pakar saja. Dia ahli merangkai kata-kata. Banyak riyen teng Arab itu kompetisi orang itu kalau balaghahnya bagus, sastranya bagus, niku diakui. Walid dikandani Abu Jahal. Walid cek nang Muhammad. Dekne kok iso ngarang untian kata sing apik iku dekne iku mergo belajar sihir. Apa belajar klenik? Apa nyanyian-nyanyian sing setengah mantra nganti dadekne wong lali. Aku gedhe Muhammad tapi nak ngrungokno karangane dekne iku tertarik. Lha iku krana apa? Lha kan pakar sihir. Cek. Walid teko ning Kanjeng Nabi ken macakno Quran. Sebagian riwayat diwacana surat Yasin, sebagian surat Toha. Intinya Walid itu terus komentar cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, sak kelompok ning Darin Nadwa. Jadi dulu Arab tuh orang-orang terhormat pun modern, gak ada perkantoran. Jorotani balik desa yang disebut tentang tarik-tarik Darin Nadwa, tempat perkumpulan. Komentar Walid malah bela Nabi. Sallallahu ma huwa kalamun bisirin wala tahanatin wa inna alaihi la halawatan wa inna alau la muhdimun. Ini ngelem. Itu satu untian kata yang tidak mungkin dikarang oleh seorang manusia. Itu juga tidak sihir, juga tidak klenik, tidak mantra. Itu saat kata-kata yang indah, tidak mungkin dikarang seorang manusia. Akhirnya Abu Jahal komentar lah, gue malah katut ke sihir bisa. Ini malah katut kena jumpa jambine Muhammad malah kena bisa. Wah, akhirnya Walid mikir. Lah terus aku komentari dia. Quran itu kemungkinannya telu dari Walid. Aku terus bukan komentari dia sing disebut kalla innahu kana li ayatina anida saruhikuhu nawa sauda innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa qaddar summa kutila kaifa nawa qaddar summa nazar summa abasa basar summa adbar wastakbar faqala in hada illa sifrun yusar in hadza illa qaulul bashar. Ben sampean kok asal usule. Walid bin Mughirah akhirnya innahu fakkara wa qaddar. Ya, ben sampean sebagai kaum santri ngerasa dosa. Kelebihannya musuh Islam semenjak dulu itu ahli mikir, pemikir. Mulai zaman Walid, padahal periode Madiyah nih, mulai Walid bin Mughirah. Jadi musuh besar Nabi zaman Mekah yang dikikil bakar Walid bin Mughirah, Abu Jahal. Abu Jahal jeneng aslinya itu Abul Hakam, bapaknya Hikmah. Orang Islam gedeng gitu loh, napa? Abu Jahal. Jadi orang wong jenenge Abu Jahal buatan musuh wong kok jenenge sinten?
Abu Jahal bapak kebodohan kan gak mungkin bawa izin anak apa? Abu Jahal. Gue jeneng-nyanyian. Innahu fakkar wa qaddar fakutila sana wa qaddar summa kutila faqaddar summa nazar. Orang-orang sing melawan ayatina iku ahli pemikir. Innahu tak temne walid itu fakkar wa qaddar. Dia mikir. Wa qaddar lan berasumsi apa? Serangan apa yang bisa menyudutkan Muhammad? Innahu fakkar wa qaddar. Fakutila faqaddar. Dia terlaknati dengan segala pemikirannya. Walhasil terus Quran cerita summa nazar, terus dia berpikir lagi. Summa ada salah dasar. Dia yang penting anti Muhammad, cemberut. Terus faqala in hadza illa sihrun. Paling Muhammad itu mau ngakoni sihir. In hadza illa qaulul dasar. Paling Kak Muhammad itu pengarang qaulul dasar. Wong iki ben dadi pelajaran dan sing apal-apal Quran. Quran cerita bahwa kelebihan musuh Islam, musuh Muhammad atau musuh Quran itu pinter molak-malik ilah, pinter menciptakan kondisi yang krono diawali ilah. Lalu mulai rian pun pinter ini yang disebut innahu fakkara apa? Waqaddar. Sing beberapa kali diulang Quran yuriduna ayutfi'u nurallahi apa? Bi afwahihim. Mereka musuh-musuh Islam ingin membunuh Islam bi afwahihim lewat mulut-mulut mereka. Cara saiki memutar balikkan apa? Mbon. Akhirnya dirunut ambek Walid yang ini wae nak ngono komentari Muhammad iku edan. Lah kok edan piye mulai dhisik ketok waras. Jadi mulane ning gone Quran wong kafir nak ngomentari nabi iku kadang muni majnun, kadang muni sihir, kadang muni dukun. Lah carane diriku Walid bin Mughirah cerita Muhammad itu rak cilik itu rak gak di bapak terus dekne dipek anak pungut jenenge Ibnu Abi Kabsah. Nah ngono mulai saiki aja ana istilah Muhammad bin Abdillah tapi istilahno Ibnu Abi Kabsah, anake tukang angon wedhus. Ya kan citranya kan konotasinya kan orang terbelakang. Jadi akhirnya Muhammad itu anake Ibnu Abi Kabsah. Lah ngono wong terbelakang ya idiot itu majnun. Mun istilah ngoten. Lah saiki kok pinter. Lah iki dadi perkara. Saiki kok pinter ujug-ujug iso ngarang. Ngene, Muhammad gak di bapak ya ora di omah. Lah cilik iku amen dolanan ning Qayyunun Nasraniyun. Jadi kaji Nabi secara geografis itu di tonggo pandi besi. Tepakan wong Nasrani. Lah Nabi itu akrab ngajen tanggane. Mulane innama yu'allimuhu basar lisanul ladzi yusiduna ilaihi ajamiyyu wa hada lisanun arabiyyun mubin. Muhammad itu iso ngene iku mergo diulang pandhe besi sing Nasrani. Jadi saiki dhek iso ngarang Quran. Iki jenenge innahu fakkara wa qaddar fakutila napa? Jadi wong kafir mulai riyen musuh Islam itu selalu berpikir bagaimana mencitrakan Muhammad atau Quran di sudut yang paling mudah dibohongkan. Itu mulai kata cerita ini karena Muhammad tidak turunan Yahudi Nasrani sampai cerita Taniki karena Muhammad mau terima Ibnu Abi Kabsah. Muhammad diulang Qayyunun Nasraniyun dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya Walid bin Mughirah itu menjadi pakar pertama yang anti Nabi lewat adu kata, adu argumen di afwahihim. Sehingga saat Nabi ngalami wahyu, itu ya diputar balik terus ngambil periode Madinah oleh tokoh-tokoh yang anti Islam. Ini ruang nontonan mikir berat nih. Misalnya Nasa Manso dikomentari bukti pelin-pelan. Padahal Nasa Manso kan perubahan hukum yang karena maslahatnya umat. Cara bahasa saat ini kondisional. Ambek wong-wong Yahudi Nasrani delok le Nabi kok ora konsisten. Saiki muni A, besok muni B. Dan muni B, muni C. Sehingga Nasa Manso juga menjadi awal Nabi diguncang. Lah ketika Nabi tetap diwajibno litung dirobi wa zikrolil mukminin. Itu kemudian Nabi didai wahyu anyar wis amatin alaika illal balah. Kowe iku ora wajib mengimankan mereka. Kewajibanmu mau menyampaikan. Sampai kiamat nak wong sing ora iman tetap ora iman. Paham ya? Jadi sampean sakniki ben paham
bahwa polemik pertama Quran diturunno niku pun diamati secara intelektual sing sepihak gini ku Nabi dikaitno masa lalu pendidikan. Jadi Nabi mulai alit itu diasuh Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah itu tiang kampung, tiang pedalaman. Jadi teng Mekah wonten tradisinya dan sampeyan ngerti riyen sejarah Mekah. Tokoh-tokoh itu sadar kalau anaknya di rumah di lingkungan istana itu menjadi tidak ulet. Mergo biasa urip mewah, urip panjang. Sehingga anak-anaknya itu dititipkan orang-orang pedalaman. Ya, dititipkan orang-orang apa? Pedalaman. Termasuk Nabi dititipno Halimatus Sa'diyah. Terus teng kampung niku diasuh mbek pernah bapake jenenge Kapsah. Lah mulane tiang-tiang kafir sing gedeng Nabi Muhammad ora ngistilano ora Muhammad bin Abdullah tapi Ibnu Abi Kapsah. Lah saiki mandi pemutar balian istilah niku mandi dimulai teng Walid nganti sakniki. Jadi wow. Sampai nak lagi seneng wong, antengmu jare khusuk. Nak jare sing ra seneng wong kok klunak-kluk. No. Sampai nak lagi seneng wong serius, jarene serius. Nak jare sing ra gedeng jenenge mencurang. Lengge lho ge. Sama nak ndelok presiden di sapa wae, nak sing seneng darani beliau itu serius sekali mikir rakyat. Nah, tidak seneng ya wong kok mencurang ae. Itu memang kata-kata ngoten mulane Islam Quran yuridu na'yud fi'u nurawai bi afwa. Wong sing aktif jare sing seneng, wong kok aktif. Jare sing ra seneng jare wong kok ita itu. Guya-guyu jare sing seneng ramah, jare sing gedeng wong kok guya-guyu kok wong edan. Ini itu masalah betul dan Islam sekarang alami itu yuridu na'yud fi'u nurawai apa? Bi afwa. Lewat mulut-mulut mereka. Sebab itu ketika ada kajian tentang poligami, ya kalau diceritani tiang-tiang sing wartawan Islam. Ketika seorang a'agim poligami, sebetulnya masalah poligami itu tidak masalah. A'agim jatuh itu tidak masalah, hanya seorang a'agim. Tapi ketika banyak penulisan yang menistakan poligami dan bahwa poligami benar-benar tidak masuk akal, satu penistaan pada wanita, satu tradisi yang sangat tidak sehat. Kita ini rugi karena kebetulan yang melakukan poligami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika logika poligami benar-benar mokal, benar-benar jorok, itu yang tersangkanya terutama kan Nabi. Nah kita terjebak itu saat poligami itu dilakukan agim, tulisan-tulisan media kemudian yang disorot tentang poligaminya saja. Apalagi oleh gerakan-gerakan feminisme, oleh anti poligami entek ngamek. Kemudian kelihatan betapa tidak masuk akalnya poligami. Anak ditarik sengaja di Rasulullah, nah, itu terus yaitu biafai. Makanya kalau sekarang ulama-ulama Mesir itu nulis Ghazwul Fikri, sekarang itu sudah perang pemikiran itu tadi, perang pencitraan. Mereka nggak tahu persisnya bahwa yang di poligami Rasulullah itu ngomong si umur 54, sudah 4. Yang ngomongnya poligami mau urusan nafsu, urusan biologis. Itu sing cerita napa biafah ini sing disebut dengan ayat kalla innahu kana li ayatina anida saurhikuhu sauda innahu fakkara napa wa qaddar innahu satemene musuhe nabi ku fakkar iku mikir-mikir berpikir wa qaddar lan berasumsi jadi piye supaya iso nyudutno Muhammad. Paham ya? Tapi tareh-tarehnya kan pun hilang. Ya tareh-tareh bahwa Nabi mengalami perang-perang intelektual wis hilang. Ya terutama di kalangan kita, di kalangan santri. Paham ya? Terus ini kalau terangan nyemut-nyemut bahwa perjalanan Quran datang ke kita itu lewat proses yang panjang. Termasuk proses disaingi oleh pakar-pakar sastra juga. Ini terus wonten dikenal Musailama Al-Kadzdzab. Yaitu wong-wong sing rebutan ngarang Quran. Itu palsukan, macam-macam. Tapi wong semanten gini kuwi kalau bolak-balik matur. Mukjizat Quran, wong sing ora seneng lah itu sampai sekarang nggak bisa punya karangan yang menandingi Quran. Sama tak didono sejarah. Sampai Nabi wafat itu wong kafir gak sukses duwe karangan yang menandingi Quran. Musailama Al-Kadzdzab nak ngarang malah kacau. Misal al-filu mal-filu ama adrokan apa? Mal-filahu hurtumun tawil wa dhiluhu qasir. Lha iku di bareng dekne wis ngarang Quran pesenane kanca-kancane.
Kowe ora kuda, apa gajah, alfilu malfil, wama adraka mal fil. Gajah itu lahu khurtumun tawil, dia belalai panjang, wadeluhu napa kasir. Terus ekornya pendek. Dari kanca-kancane. Lha itu artine iku piye? Maksud kemudian. Iki kalah mek karangane Muhammad. Maksudnya nak karangane Muhammad alam taro tesa ala buka ora ono nilai sejarah iki asadil fil. Alam taro tesa ala buka asadil fil iku ono sejarah dadi ilmiah. Karangane maksudnya piye? Kuwi diorder tenan malah ra karu-karuan. Itu tidak sukses. Sampai periode pakar-pakar orang Yahudi, bolak-balik Yahudi lebih pinter. Oh Yahudi lebih pinter ngene dari orang Yahudi. Kowe buento nandingi karangane Muhammad. Kowe cocok ra cocok karangane Muhammad itu hebat. Kowe darani Quran sik wahyu kita ngakoni ra ngare sonan dini. Tapi kan karangane Muhammad itu buku berat. Mergo batasane akhirat neraka swarga. Tandingi mbek komik. Lha iki sejarah, ngene iki kula mboten guyon iki sejarah. Akhirnya wong Yahudi ngimpor kumek keng Cina. Riyen cara negara paling maju boten Amerika ta Yahudi. Cina. Keng Cina, keng Yunani. Akhirnya ngimpor kumek-kumek cerita kerajaan riyen. Kerajaan zaman riyen. Kan menarik. Ya itu sing disebut Quran wa minan nasi mayyastari lahwal hadis liudillaan sabilillah. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa man te wong. Ya tahu kan belanja sopeman lahwal hadis yang omongan sing ra ono gunane tapi tujuane lillahi sabilillah. Jadi di barang komik digelontorno ning sahabat ning wong Islam sing maca komik ya pirang-pirang terus jarang ngaji mergo maca napa komik. Ya kate saniki Quran ditandingi ra iso setelah sinetron wong teberan deres kan. Mau dibaca wae repot. Kiai itu kangelan gawe partai gitu kan anak tukaran deh. Iku takut Yahudi dari itu ora. Jadi nanti akhirnya Quran ditandingin mbek komik. Jadi mulai riyen yo gletek kalah mbek komik itu. Saat ini meneh tambah kata, mbek sinetron, mbek film, mbek mainan dan sebagainya. Iku pinter wong Yahudi, dadi wis tau nyewa sak Musailama al-Kadzab gak sukses. Akhirnya ana rumus ini wa minan nasi mayyastari nawa lahwal hadis libillah ansabi lillah. Jadi tujuannya mempopulerkan komik itu murni dan orang tidak belajar kitabullah. Lalu lewat ayat ini pula, nah ini peringatan yang sing kajian maca kitab-kitab fikih sing kemudian bisa foto-foto. Lho kula masalah dengan alim fikih niku saja akhirnya itu sadar bahwa itu hanya petualangan ilmiah. Jadi kita ya harus kembali ke Quran. Karena peristiwa ayat itu waminan nasi itu saat Ibnu Syihab Az-Zuhri, teman-teman ngerti tarikh. Beliau itu ahli hadis. Orang-orang sekelilingnya menyarankan supaya ahadits Rasulullah itu dibukukan. Karena nanti kalau tidak ada yang membukukan Sunanur Rasulillah wa ahaditsu hilang. Tapi rata-rata ulama menentang. Jangan-jangan nanti orang kalau sibuk belajar hadis melupakan kita dua. Sehingga era itu, tapi bagaimana mungkin hadis nggak ditulis kalau nanti bagaimana Quran saja itu tetap tidak cukup. Waihat, kamu sial, waihat, kok sial. Soal karena fil Quran ada di sholat. Quran kan gak ngarang kalau ada di sholawat. Misalnya nak zuhur itu 4 rakaat, nak ngasar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Akhirnya wong sing terlalu Qurani, oposisi kudu Quran ngalah deh. Mergo dekne gulem ra gelem ngakoni Quran kan mau ngendikan wa aqimus shalah. Lah terus lha yo salat iku bentuke piye, rakaate piye? Kita kan tetap butuh penjelasan selalu kamar itu muni. Salat itu lha salat itu piye? Ini kan ceritanya wonten tiyang sok Qur'anis, pokoke aja ngomong mbek aku nek ora Qur'an. Ya saiki tak omong Qur'an wa aqimus shalah, terus piye orang salat? Nah ara sanad mutasil ila rasul lillah. Akhirnya ditoleransi oleh ulama ya khusus hadis boleh. Yaitu gue menjembatani bagaimana ngerteni bagaimana sholatnya Rasulullah, zakatnya Rasulullah, wa atimu sholat wa atu zakat. Karena tentu tidak bisa kita hanya pakai Quran. Misalnya wa atimu sholat, kamu sholat dengan cara apa? Tentu kita butuh sanad mutasil melakukan solu kamar ayat umumin apa?
Musolli. Haji juga gitu. Quran hanya cerita haji. Akhirnya hadis ditulis. Sebab itu semua sejarah hadis mengatakan pertama yang punya ide penulisan hadis dimulai Imam Zuhri, Ibnu Syihab Az-Zuhri. Terus kemudian ada Bukhari, ada Muslim. Nah, dari tradisi hadis ulama-ulama besar kados Sufyan Ats-Tsauri, kados Imam Malik, Imam Syafi'i, semuanya itu tidak mau, ngarang fikih itu tidak mau. Takut istighalun nas an kitabillah, masih takut nanti manusia sibuk gak belajar Quran. Sama nak orang percaya ketok tangan bu, Imam Syafi'i orang ngarang fikih. Salah fikih sama nak ragu, ngulur tahu sih yang fikih tenanan. Imam Syafi'i itu tidak pernah ngarang fikih. Imam Malik ya nggak pernah. Imam Malik juga hanya ngarang muwatta. Ahmad bin Hanbal dia namun gak ada tulisan musnad sinten Ahmad. Itu semuanya tentang hadis. Imam Syafi'i sebagai pakar hadis, beliau istikhrajul ahkam minal hadis. Beliau itu hanya beristihad mengeluarkan hukum fikih dari hadis. Imam Syafi'i ada musnadus Syafi'i. Lah saat beliau istimbat, maknanya istikhrajul dalil, gimana cara ngambil dalil dari hadis, proses istimbat Imam Syafi'i itu disekseni murid-muridnya. Termasuk Imam Muzani, Imam Buwaiti, Imam Rabi bin As. Nah, proses ini terus kemudian tahunan, puluhan tahun menjelma jadi kitab Jadi orang kok beliau ngarang kayak sengarang bener. Mulane nak tenggene kitab-kitab fikih qala fil Muzani, qala fil Buwaiti. Intinya mereka masih anti nulis penulisan ilmiah itu masih anti, takut menyibukkan manusia an kita billah. Saat ini buat uang mau coba ngotok, roh bujari ngotok, mau coba Quran roh. Dalil Quran ya roh. Udah dalil fikih yang belesek ngerti. Niku buat tenang, soal tradisi itu tidak sehat, tidak boleh. Mau ngalim fikih tenang, ya nak berapal Quran, atau ya Quran lu ngalim timbang fikih. Lah nak orang iso kabeh itu, yo nang sing utama ya. Itu tidak bisa begitu. Karena itu ya tradisinya Yahudi. Majas bayi nawal hadis. Akhirnya terjadi kayak ini. Mazhab mukhtalifah, terjadi mazhab semua macam-macam. Itu sudah dipengaruhi oleh fantasi ilmiah. Jadi tidak ilmiah, fantasi ilmiah. Misalnya yang sing dicontoh-contohkan oleh ulama. Karena kita terjebak betul misalnya. Nabi itu hanya ngendikan misalnya al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Ketika Nabi ngendikan al-halalu bayyin, orang-orang tertentu bilang halal itu ya dagang yang jujur, yang enggak menipu. Wal haramu bayyin ya misalnya nyolong, penjahat dan sebagainya. Dan terus saya pertanyaan nih, ketika akad sah tapi ora wae, misalnya fuduli, maklar. Terus kita mu'id darani be'ul fuduli lesa bisi khatin. Ada oleh maklar rasa, orang melok duwe kok melok nentokno jumlah rego. Ketika diarani fuduli gak salah repot, wong sing uripe kok maklaran pirang-pirang. Wah, akhirnya fakir-fakir modern tentang lanang ngono wong ora iso dadi maklar. Ya istilahnya aja maklar, wakil. Lah wakil sah cara Islam. Ya akhirnya itu dari kalau fakir saiki bunga haram, itu bagi hasil bar lah. Udah gue nilai pakai istilah fakir mesti gento-gento, karena hukum mesti akal-akalan. Zaman diarani fuduli maklari rasa, mereka laisa bimustarin wala ba'i. Ini jenis fuduli. Wong sing posisine ora mustari, ya ora bae. Mane nemuin ditulis wala yasihu bi'ul fuduli. Wong luwiyah. Nah, tak bisa iki uang gagakan yang mesti lewat apa? Maklar. Saiki maklar dilebokno, ben sah dilebokno kategori wakil. Ya foto riba ben sah di kategori no bagi nopo? Asyik. Yo penak ae. Ya supaya Islam itu syariat yang gede, uangnya jilbabi kabeh gampang oleh kok repot. Oh, masalah betul itu tadi. Memang kalau sudah fikih itu mau istikhrajul ahkam. Ini yang rara fikih benar. Itu hanya proses pencarian hukum yang diambil dari pemahaman terhadap hadis. Lah pemahaman terhadap hadis itu mesti ngalami masalah. Cara bahasa intelektualnya ngalami subjektivitas.
Misalnya ngeten, ini yang terjadi antara Imam Syafi'i Imam Malik. Misalnya Nabi dawuh ngeten. Atau Quran saja yang populer. Orang yang melanggar saat haji. Di saat haji melakukan pelanggaran. Fasiyamu salah satu ayamin fil haji. Wasabatin napa idza raja'tum. Gampangannya termasuk kafaro itu poso 7 dina. Idza raja'tum nalikane mulai sira kabeh. Mulai. Jare Imam Syafi'i ulama sing ketat-ketat kafaroe poso 7 dina misalnya wong Indonesia ya wis mulai ke Indonesia. Nah jare Abu Hanifah ulama yo ora sangger wis metu ka Mekah utawa wis balik kanan ya wis mulai. Sing bener dia padha bener. Kowe nak mertamu ning Jakarta, iku jare sing mbok tamoni asal wis mungkur jenenge wis mulai. Tapi nak jare bojo masalah orang tua omah urung diarani mulai. Lah iki perkara ora ngono. Sampai bertamu di Jakarta. Bagi sahibul bait atau sampai wis mungkur sudah balik kanan ditakoki. Roken ning ndi? Sudah pulang, barusan pulang. Jadi kapan bojone? Belum pulang. Ya, Quran mengendikan idza raja'tum nalikane ke mulai kondi. Ya perkara kan? Maksudnya mulai itu piye? Ya foto sholat di ngoten, kue nak sholat itu nganggo pakaian sing paling gue sukai lah. Wong Turki senengane jas-jasan. Ya nak sholat nanti saya lama Turki jas-jasan dari dasinan. Mereka itu pakaian paling terhur. Wong sarungan itu pakaian pemalas. Lah maling senengane sarungan. Wong bar nyabu turun ning gerdu kalah dadi sarungan. Iya ngoten. Simbol kemalasan. Mulanya ulama-ulama Turki, sholat kok pakai sarung, itu kan orang males. Kalau sering ketemu ulama-ulama itu, orang-ulama Timur Tengah mesti nyoal. Wong sholat kok pakaiannya ngono, gak ngergani ibadah. Itu kan siarul kuslan, jadi siarul wong males. Sampai dulu langsung Turki, itu budi-budi. Wong Islam gak sholat, gua gagah. Ya celana-anan nganggur gas, keren, sholat. Mereka tarif sholat mulai kudu zina takum nganggo zina nganggo pakaian sing sifatnya pepae. Dari ora koyo kiai desa terus kanjingane rong bener Allah. Itu udah boleh itu kan. Sarongnya ngeper di mani dhewe. Di mani dhewe dikomati dhewe. Itu tadi kalau sudah pede itu bisa masalah. Akhirnya ulama itu sampai sekarang begitu. Wali Songo kali Joko milih pakaian ala Jawa. Wong tidak ada pakem cara berpakaian sholat. Wong Turki ngoten iku tetap celananan dasinan dia sholat. Orang Mesir punya gaya yang lain, orang Niger punya gaya yang lain. Lah sing repot nak sholat nganggo teori salah. Iki sing repot teng masjid Cina iku ana sholat cuma gedung ngetam dadi mungkuri Ka'bah. Mungkuri napa? Niku mbok penemu niku mbok pakar salah, mbok pancen tersesat ora ro. Niku kan sejarah ini usaha ini juga mau dirubah, tapi sudah disarankan oleh Robotul Alam Islami untuk dirubah. Ya alasannya bumi kan bulat-bulat, jadi ya nak menisan balik kanan tak apa-apa. Jadi misalnya ngulon, kok macam ngalor keliru. Nak balik kanan tetap doa Ka'bah, mereka bumi. Ini ya Allah, masjid yang Cina, ini kejadiannya nggak? Jadi kok cerita Abu Nawas dikandani omamu kemalingan. Lamalingan melayu di ngulon. Sing tak kok pakar astronomi, dia melayu ngeta. Lu kok tak kandani melayu ngulon kok omah melayu ngeta. Jarimu bumi bulat. Ora ketemu. Ora ketemu. Wong jari bumi apa? Bulat. Lah niku mau repot, tak mau masalah sepen ora. Mulai nganti saat ini jadi masalah. Ini cerita serius ilmiah. Saya ini jadi masalah betul. Imam Syafi'i dinyatakan dalam hal ini mazhab Syafi'i itu tidak bisa diikuti. Ketika Imam Syafi'i berpendapat orang wajib istiqbalul qiblah, itu harus ainul Ka'bah. Itu ditentang betul oleh mazhab Hanafi Hambali sampai sekarang. Akhirnya Ashabi Syafi'i merevisi. Merevisi artinya sholat itu wajib madhep Ka'bah ketika di depan Ka'bah. Ketika jauh hanya nahwal Ka'bah. Ini disebut di Quran nahwal masjidil arah itu. Karena kalau betul ke Aidul Ka'bah, sholat yang saat dunia mesti rasa.
Lho nggih to nggih. Lah kok sah sebut carane? Taruh saja kalau Ka'bah itu luasnya 40 meter persegi atau taruh saja sekian gampang 10 meter. Kalau luas Ka'bah taruh saja 40 meter atau 10 meter, berarti bentuk masjid satu dunia hanya 10 meter. Karena kalau saf melebihi 10 meter mesti orang madhep Ka'bah. Lah kalau kali sekian negara pura beda negara. Jadi sholat yang biduan saya madhep Mesir, madhep Meksiko. Jadi niat madhep Ka'bah malah madhep Cleopatra, Fir'aun. Iya, kalau selisih 1 meter kali sekian negara bisa kamu bayangkan kan? Bisa beda negara kan? Sebab itu madhep Ka'bah, madhep di. Akhirnya Abu Hanifah, ya madhep Ka'bah, soalnya kira-kira madhep negara Mekah. Kan sakit dihitung tuh, misalnya ini penting besar ilmiah. Kalau Ka'bah itu misalnya luasnya 40 meter, logikanya berarti semua shop atau bentuk masjid nggak boleh melebihi 40 meter, karena nanti punya akibat tambah luas tambah nak macet. Tak ada, apalagi kalau jauh, malah jumlahnya bisa beribu-ribu kilo melencengnya. Gitu. Akhirnya cara fikih ulama berpendapat yang penting madhep ngulon. Sebab itu masjid-masjid ini kalau cerita ilmiah, masjid zaman Mbah Ahmad Dahlan, zaman Mbah Hasyim Asy'ari itu asal madhep ngulon. Masjid zaman era keraton, kata zaman Sultan Agung pertama itu asal madhep ngulon. Ketika ilmu falak ditemukan secara besar-besaran, termasuk ditemukan yauma rasdil qiblah, bisa dihitung secara falak, kan sakit bagi dihitung secara apa? Falak. Sakit banget bagi misalnya Ardul Jalat Mekah niku pirang derajat, Indonesia pirang derajat, kan sakit dihitung tiap tahun entah 2 kali entah 3 kali itu kan sakit dihitung yauma rasdil qiblah, tanggal sekian jam sekian matahari tepat di atas Ka'bah, berarti semua bayangan menuju kan sakit dihitung secara salah. Akhirnya masjid di Indonesia ketika era Ahmad Dahlan Mbah Hasyim Asy'ari di modern yaiku kudu madhep Ainul Ka'bah, yaiku lewat teori falak yauma rasdil qiblah. Lah berhubung rubahno masjid iku tadyi nio akhirnya Soviet kok sing diringno. Paham ya? Gratis tapi tetap madhep qiblah. Kados masjid teng Kauman, teng Budi-Budi ngoten teng Kudus. Itu sejarahnya begitu. Tapi zaman era Sultan Agung wali-wali dia tidak salah. Tidak salahnya kalau mazhab Hanafi lainnya pokoknya sementing madhep Mekah. Mereka kan nuruti fikih fanatik. Mestinya luas masjid juga tidak boleh melebihi luas Ka'bah. Mulai kayaknya kerana fikih teman-teman ya keliru, asal usulnya sebulat nih. Paham ya? Terus itu jadi itu prosesnya panjang. Kenapa orang zaman itu ulama-ulama besar tidak ngarang fikih? Karena takut orang tidak belajar kita dulu. Tapi saat ini buat wong Islam Quran rapati hafal, kitab fikih ngelotok, buku-buku umum ngelotok, berita ngelotok. Tapi kadang ayat apa tentang dirinya sendiri saja dia tidak tahu. Itu kan ngeri. Misalnya kita punya masalah, jadi nasihat Quran kan ya sederhana, atau sopi haki, atau sopi sober, misalnya berwasiat kebenaran, kesabaran, urip ya damai. Tapi dia pakai teorinya sendiri. Orang kalau diinjak-injak kok tidak balas itu gimana? Harga diri kok bikin. Itu kan teori muda, Quran orang teori ini. Itu kan repot. Ya itu kan sudah kelamaan tidak hafal Quran, kelamaan tidak tertanam ayat-ayat Quran di hatinya. Dia tidak termasuk ayat orang yang lebu ning napa bahwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ya, akhirnya jadi ini ngeten niki. Permasalahan-permasalahan fikih sudah meluas. Sementara orang sudah tidak kembali kepada kitab buah. Ya contohnya wau kasus masalah kiblat, kasus masalah wasapaten idaru jadum, kasus masalah makanan. Makanan wak doyet sekali kita. Gara-gara kadung Syafi'i begitu haram, kabeh haram. Wah, barang kabeh haram sing halal kena flu burung ya kan malah repot hati. Kosmetik di ngoten. Kita ngaji fikih sing ana alkohol hukumnya ngene-ngene. Saiki tiap kosmetik nganggo kadar alkohol. Wah, alkohol hukumnya ngene-ngene. Jebule ning semprit tiap minuman tertera kadar alkohol sekian. Nah, sawangane ku nak sing saking degan lho. Sawangane nak gaweane wong desa sing saking napa niku. Tak tenggene kula namine tuwak niku lho.
Sawangane nak tuwa iku haram tenan tapi nak seprit dikemas apik sawangane halal gampang bodhone wong Islam dibeli. Padahal bodoh-bodoh tertera mengandung alkohol. Tapi seprit rapi, kiai ngombe sawangane ora mabuk, tapi nak ngombe tuwak sawangane kiai napa? Mabuk. Padahal ya bodoh-bodoh mengandung ragi, ngandung napa alkohol. Dibeli nak bodhone wong Islam. Itu asal usulnya itu tadi. Kenapa yang alkohol yang diragi di tuwak sawangane harame tenanan? Nah ning seprit mau kiai tertentu sing nekat gak ngombe napa? Seprit. Nah kiai tadi pun purun standar. Sawangane ya Islami. Artinya tidak ada masalah. Tapi nak misalnya ngombe toa. Kalau biasa teng Tuban itu terkenal toa. Ini baluk mana terkenal toa teng Tuban. Kalau biasa kadang di ngombe gitu. Ya tak kok lho kejalan mana ngombe toa. Tapi aku tunggu tekan oleh ora toa. Lah nek dia agak mabuk, jadi ora mabuk kalau ngombe seprit. Lah kenapa nak alkohol di seprit ya padahal tertera resmi ngandung apa? Kue radarane haram nek kira haram. Ya kita ini ya, itu akal-akal orang Yahudi. Orang Yahudi itu ya begitu itu mulai dulu. Ketika nandingi Quran tidak bisa secara sastranya, usah tandingi, us karuan keliru. Wong sing pakari saja, we ngarang gak karu-karuan. Misalnya mal kata apa? Alfilu malfi wa ma'adrotan apa? Malfil lahu kurtumun tawil wa dzalihu apa? Konsir maunya apa? Akhirnya ditandingi kalian wa minan nasi mayyasari lahwal. Lah sing sandingi ngambil saniki mandi. Loh gitu, orang itu mudah polemik tentang buku-buku besar, tentang buku-buku bestseller. Tapi semua polemik itu apa artinya untuk Islam? Apa untungnya bagi Islam? Sementara Quran sudah tidak pernah dipolemikkan, tidak pernah didiskusikan. Ada misalnya adu polemik tentang tokoh siapa adu polemik tentang menafsirkan ayat apa, itu kan sumbut. Sehingga terbiasa dengan polemik-polemik Quran ini enggak. Tentang buku bestseller diperdebatkan, artinya apa? Sambil itu masuk nih, waminan nasi nampak mayastari. Akhirnya sahabat itu belajar komik nih, wow. Cerita tentang Titu, cerita tentang Cleopatra, Pangeran Farouk dan sebagainya. Wah, akhirnya dorang ngaji. Dan Nabi ngerti, kok dorang ngaji doninggi. Domas komik ya Rasulullah itu terus. Saya kita di sinetron itu. Lebih itu dengan sama delok tenggene asbab nuzul teng lubab bin nukul. Mau teng kitab-kitab asbab nuzul itu asal usule wa minan nasi ma yasari lawal hadis orang Yahudi itu kepengen wong Islam gak istighol bi kitabillah. Terus Allah duka ning gone juz 12 itu diterangno awalam yakfihim anna anzalna alikal kitab Islam apa alai. Kok ijek butuh komik, ijek butuh buku-buku impor. Apa gak cukup Quran sing tak turunno iku? Ya kowe sinau Quran 30 juz nganti kiyu nganti tuwek gak ngalim-ngalim. Artine kan ya ora iso puas. Apa kowe wis puas hafal Quran terus ngalim saiki sampe butuh kitab liya. Awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba napa yusla napa alaihi. Fone terus iki panjenengan paham kenapa silsilah Quran didustakan itu tidak bisa, tapi ditandingi supaya orang Islam tidak belajar Quran itu bisa. Namun kalau terus akan ya terus ini gumul ayat wa minan nasi mayasari nawa lahwal hadis. Walakat makan nakum lan teman-teman nempatno ingsun kum ing sira kabeh ya bani Adam bani Adam fil ardi ing dalam bumi. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun lakum maring sira kabeh fiha ing dalam arat ma Aisyah ing pira-pira sebab pengupo jiwa, sebab penguripan bilia kelawan ya. Asbab dan mesti biliain mergi wonten kira asing ma'ais dadi boten ngangge ya tapi ngangge hamzah. Bilia iklan ya asbaban tegese pira-pira sebab. Kaisuna kang urip sira kabeh biha lan asbab. Utawa dawuh ma'ais jamu ma'isatin iku jamae lafat ma'isah. Qali lamma tasturun qali lamma sithik banget litak kidil kilah krana nau kidil kilah tasturun syukur sira kabeh ala dalik ngatasi mengkono-mengkono kabeh. Walakat kholaknakum lan teman-teman gawe sapa ingsun kum ing sira kabeh abakum tekse bapak sira kabeh Adam. Cuma sawarnakum mongko nuli gambar sapa ingsun kum ing sira kabeh sawarna. Tekse gambar sapa ingsun ing Adam. Al antum utawa gambar sira kabeh fidhari ing dalam gegere Adam. Tumakul namung kono li ngucap ingsun lil malaikati maring malaikat usjudu li Adam. Usjudu sujud to sira kabeh li Adam maring Adam. Sujud tatahiyatin kelawan sujud penghormatan bilin fina kelawan dilu.
Maksudnya buatan kabeh sujud sholat ini, pokoknya kabeh kata sujud sakliyane Allah itu artinya buatan sujud kabeh sujud sholat, mau sekedar di lo. Silak kelawan dinggo. Fasa jadi mengapa sujud sama malaikat ila iblis kecuali iblis abel jin. Jadi bapak jin, karena ana sapa iblis benal malaikat ana antarane malaikat. Lam yakun ora ana sapa iblis minas sajidin setengah sange wong sing sujud kabeh. Kala dawuh sapa Allah taala mau te apa iku manak ngalang-alangi apa maka ing sira Allah terjida yen to sujud sira. La ta la zaidatun zaida. It amartuka nalikane perintah ingsun ka ing sira. Ayina amartuka. Kala ngucap sapa iblis ana te ingsun khairon luwe apik minggu tinimbang Adam. Kholakani damel panjenengane ingsun minaring sanging rokok. Wa kholakalu lan gawe panjenengan ru ing Adam mintinen sanging lemah. Kula luwih terhormat wong kula materine saking geni jenengan saking napa iblis. Kula materine saking geni iblis sinten Adam trimo saking napa tanah mintine. Wa kala kalan damel panjenengan ing Adam mintine saking lemah. Kala dawuh sapa Allah taala fahbit binha. Mongko meduna sira minha saking jannah minal jannah. Suwakila minas samawat. Sama yakunu laka mongko ora sajik jelaka kedhi sira iblis anta takabbar yen to angkuh sira. Fiha ing dalam jannah. Fakrus mongko metu sira minha sanging jannah. Inna ka satem li sira guna solirin setengah sange wong sing ina kabeh dali lan tekse wong sing ina kabeh. Kala matur sapa iblis anggir kula aturi ngenteni ngedaki penundaan panjenengan ingsun akhir. Tegese ngakhirna panjenengan ingsun ila yaum yub'atsun maring dina den tangekno sapa manusa ayin nastik se manusa. Kala ngucap kala dawuh sapa Allah inna ka satem li sira iku minal munzirin. Iku setengah sange wong sing dikai penundaan. Wa fi ayatin ukhra ila yaumil waqtil ma'lum maring dina sing den tentokno. Waqtan nafkhatil ula tegese wektu tiupan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis, "Fabima akwetani mongko sebab oleh nyesatno panjenengan ingsun." Ebi huwa ika tegese sebab oleh nyesatno panjenengan lima ingsun. Wa ta'u tiba ilal qasami krana qasam. Wajahu dijabe kosam ngene la'at udan nalagum siratal mustaqim. Nepine bakal nunggani ingsun. Lagu maring Bani Adam eli Bani Adam sirataka ing dalan panjenengan al mustaqim ingkang cecek. Ai ala torek tegese ngatasi dalan al musil ingkang nyampekno ilahi kamaring panjenengan. Sumala atian lagu mongko nuli nekani ingsun diuming Bani Adam mimpi aidihim saking antarane ngarep-ngarepe Bani Adam wa min khalfihim. Lan saking guri-gurine Bani Adam man aiman lan saking arah tangane arah kanan wan sama ilun saking arah kiwa ening kuli jiaten tegese saking saben-saben arah famna mongko nyegah ingsun rumeng Bani Adam an suluki saking ngambah dalan kala dawuh sapa Ibnu Abbas wala tatiu lan ora kuwasa sapa iblis ayak dia ingin to nekani sapa iblis min faqihim saking arah dhuwure Bani Adam li ala yakula supaya orang alang-alangi sapa iblis benal abdi ing lantaran kawula wa bena rahmatillah lan ing dalem antaran rahmat Allah taala wala tajidulan ora bakal metuhi panjenengan aksaruhum ing aki-aki Bani Adam ora jinan tetuhi sakirina hale wong sing syukur kabeh mukminin tegese ingkang mukmin kabeh wala dawuh sapa Allah muni kula terangno balik teng keterangan wau menyangkut Quran ini. Kemudian termasuk Quran adalah cerita nggih cerita diusire iblis saking swarga. Ya Quran mau cerita iblis itu godho Adam terus Adam melanggar. Berhubung Adam melanggar, Adam diusir saking swarga, setan itu diusir saking swarga. Ketika Quran hanya cerita gitu ya hanya sampai situ. Kemudian ketika era tabiin, era Hasan Basri sing duwe murid cerdas jenenge Wasil bin Atta. Terus ada masalah-masalah teologi. Ini ku Mu'tazilah berpendapat jannah ning kono sing dimaksud perkebunan. Jadi Nabi Adam ku tahu manggon daerah sing kebun, sing rimbun, sing apik ya berhubung awal duka diusir. Lha iki maksude piye? Kira-kira ning India terus diusir ning Mekah. Ke India itu subur, diusir ke Mekah napa? Kersa. Ahli sunah ora trimo. Yo ora iso swarga tenan ning ndi? Ya ora wong urusane wong alam ahli sunah kan paling pinter muni wong napa? Alam. Wis pokoke ora ngono. Ora terus India dipindah temudi Mekah. Yang nganti sakniki yo perkara.
Pokoknya anggar Quran is difekehno, diteoligekno, jadi kelompok-kelompok tertentu mesti masalah. Itu tadi. Manusia tentu punya fantasi. Lah fantasi ini manusia macam-macam. Gitu gitu. Cara sampeyan dhisik lahir kok ning angkasa luar kono, ning antariksa. Wis lahir ning dhuwur pesawat ya. Kira-kira darani bumi ku langit ta ora? Langit dong, nek sampeyan dhuwur pesawat digolek dhuwur ya langit bisa gitu kok. Langit. Berhubung lahir ning bumi sing bogol niki ndelok dhuwur ku langit. Sampeyan saiki nganggo teori falak. Iso wae sampeyan saiki posisine ning isor wong cara teori falak anggere bengi mergo ning isor. Tak bulet-bulet kan. Mulane Imam Fakhrul Razi ditakoki, niki ilmu kelas tinggi, tak ditakoki Fakhrul Razi. Nah, mana nih Quran itu nganggo ilmu falak apa ilmu sawangane? Ya kadang sawangane, ya kadang nganggo ilmu falak ya. Maksudnya ilmu sawangane itu piye? Quran itu kan piye wae bahasa. Lah bahasa itu kan mengacu sawangane. Ini rukun tenan tidak salah paham. Misalnya begini. Ahli falak sekalipun niku nak muni ya tolaatis samsu. Matahari terbit. Engkau ketika matahari terbenam ahli falak lah yang muni ghorobatis samsu. Matahari terbenam. Padahal secara teori astronomi, teori falak tidak ada tenggelam juga tidak ada terbit. Karena kita berputar di bumi, efek dari putaran itu kita kadang madhep matahari, kadang ngungkuri matahari. Pas madhep matahari jenenge rino, pas ngungkuri matahari jenenge bengi. Ya mestine ora ana tolak ati samsu gorobati samsu mestine ngene. Aku lagi ra madhep srengenge, mulane aku ning bengi. Madhep srengenge mulane ning rino. Begitu seterusnya. Lah saiki ketika Nabi Adam diturunno saka langit, iya wakilan, maksudnya langit itu terus piye? Itu masalah-masalah yang bisa memecahkan zaman era ulama Fakhrul Razi. Mulanya zaman ngaji tafsir Qala Razi. Imam Razi itu pertama ulama yang mentradisikan menjawab masalah-masalah falakiyah. Ya. Karena Quran itu ngakui teori astronomi, teori falakiyah. Itu yang disebut walladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab. Allah Ta'ala itu menciptakan matahari, menciptakan rembulan. Kabeh itu dua manazil, dua posisi tertentu. Itu supaya kowe iso niteni di ta'lamu adada sinina supaya kamu punya perhitungan yang tepat. Ini ben santri-santri ngerti bahwa saat kita ra iso falak itu sebenarnya kriminal. Mergo falak itu satu ilmu sing diajari Quran, sing diakui Quran. Tapi kita tidak mau belajar falak. Ya mergo mau belajar sabar nek era Quran. Mergo sabar itu kan kita marah terus seneng ana nasihat sabar. Wis ra duwe malah kan mikir falak kan malah ngeluh kan. Mulane ayat Quran padha-padha ayat angger sing ayat sain gak populer ning pondok. Populer ning kampus. Ning kampus walian. Ayat sabar gak populer, mereka senang dinamis. Ayat falak populer. Jadi nak pondok ayat sabar populer, nak kampus ayat-ayat sain populer. Kata tulisan-tulisan Harun Yahya dan sebagainya itu populer tentang pokoknya tentang sain. Jadi kalau tak cerita, karena sain ini yang penting, teknologi itu tidak penting. Teknologi itu hanya menghasilkan misalnya mesin berputar. Itu saja teknologi pesawat atau mobil paling hanya menghasilkan mobil berputar, pesawat berputar, terus bisa terbang. Nanti yang bisa mandu itu ilmu, sains, pengetahuan. Ini saya disebut walladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nur. Sama tak ceritani, zaman Imam Khawarizmi, zaman Al-Jabbar. Niku pun sakit, misalnya ngeten, sistem navigasi pesawat. Itu yang bantu tidak teknologi, tapi pengetahuan. Kan sakit dihitung, Bang. Garis bujur bintang di Irak itu berapa? Mekah berapa? Jogja berapa? Jadi kalau pesawat terbang dari Jogja berarti dari garis bintang berapa? Nanti turun di Jakarta di garis bintang berapa? Berarti yang atur sistem navigasi adalah ilmu pengetahuan. Sebab itu yang marah itu sakit diketahui, sangat biduan ini sakit, sangat Jogja sakit. Urbi balat Mekah itu sekian, posisinya dengan matahari sekian, berarti pas tanggal sekian matahari persis di atas Ka'bah. Nah, persis di atas Ka'bah berarti bayangan yang di sini berarti semuanya menghadap ke Ka'bah. Itu jenenge li ta'lamu ada di sini walis. Yang nelayan ki ngoten wa bin nasmihum yahtadun wa alamat wa bin nasmihum yahtadun.
Orang di tengah laut itu tidak punya navigasi, tapi ketika ngapal sistem perbintangan, dia bisa tahu, nah itu ning lor atau ning kidul. Jadi kan wae rukun barang pun gelem ngaji. Wong senengane santri belajar sabar, tawakal. Ya itu memang termasuk Quran, tapi termasuk Quran juga bicara sains, ilmu pengetahuan. Itu bisa dihitung. Kalau di sinau tafsir Munir itu khatam itu khusus yang tentang falak. Karena kalau falak yang ditafsirkan di Quran itu lebih gampang. Dibanding zaman belajar spesial falak atau Abdurrusul Falaki. Itu membantu sekali. Jadi teknologi itu hanya bantu mesinnya bisa bergerak. Tapi setelah itu dipandu sains pengetahuan. Gitu tadi misalnya pesawat navigasinya ini di bujur bintang berapa. Makanya kayak peluru kendali itu bisa. Karena misalnya dari Amerika itu bujur bintang berapa nanti diceblokno ning bujur bintang berapa, pesawat juga gitu. Lah kita sekarang juga bisa ngitung. Sekarang di Mekah itu jam berapa, terus posisi matahari gimana. Sehingga apa itu penetapan kiblat itu saged ditentokno sing disebut ya marafil napa? Kiblat teng kalender rawon. Bisa dihitung. Iku jenenge li ta'lamu ada kesinina napa? Walisa. Lah sebab itu Quran ketika cerita Ashabul Kahfi iku istilahnya ketara nak pakar falak. Wala bisu fi kahfihim salah samiatin sinina. Niku diterusno wasdadi napa? Bisa. Karena falak niku mengacu pada komariah atau samsiah. Jadi kalender sak donya mau mengacu loro nak ara komariah, samsiah. Komariah lebih cepat. Selesainya kalender lebih cepat karena komariah bisa 29, tidak bisa 31. Gitu, tanggalan bulan bisa 29 dan bahkan sering tidak bisa 30. Sementara tanggalan umum sering 30, ya kadang 30 siji tanggalan samsiah. Iku dihitung tiap tahunnya rata-rata kacek dirang dino. Telulat nomor songor itu kali 300 tahun jadi ini sangat tahun. Malah di Quran orang muni salah samiatin sinina tapi ditambahi wasdadu bisa. Itu dihitung perbandingan komariah kalian sama dulu tentang tafsir Munir. Tapi ilmu ini sudah mati. Ya matinya kena apa ya? Ilmu Quran sini kan mati. Ngapain susah-susah mikir gitu itu tadi. Kena rugen ngaji, kon tawakal cocok, kon sabar itu kan terus. Ya itu mah bagian dari Quran, tapi tidak boleh Quran terus ilmunya dimatikan. Hanya karena kita tidak tahu atau tidak ingin tahu. Nah, ketika Barat maju, Eropa maju, wong Islam kecolongan. Padahal dulu majunya Barat itu pertengahan Eropa ketika Andalusia dikuasai Islam itu karena ilmu Islam termasuk ya Quran itu. Sama tak kalau pakar-pakar tentang Barat. Satu-satunya kitab suci yang ngomong sains ya Quran itu. Di Injil tidak ada cerita tentang waladhi ja'ala samsadia awal qamar nura wa qaddara apa? Mana zila di ta'lamu ada kesinina apa? Tidak ada. Injil soalnya keterangan itu cinta damai kasih nanti tabuk bibi kanan kayak nanti kiri. Jadi nasihatnya nanti bisa ya menengahin. Gitu kan. Kalau Quran tidak ada. Tapi orang ini orang Islam biasa ya belajar gitu kan. Ya sing hafite bisa ya belajar. Itu kan perkara. Lalu kalau ngaji temu iki buat cocok ra cocok pokoke kula nu kampanye ilmu Quran yang semestinya termasuk ilmu falak. Karena sains ini menolong sekali itu tadi sistem navigasi pesawat atau sistem napa jenenge pertanian itu ngantung ilmu falak. Karena tak kok pakar falak gak ngerti iki musim kemarau, musim bener saged dihitung gitu. Ketika bulan ini masuk musim bahkan gerhana itu bisa dihitung detail. Nggih to, sama ada kalender. Mulane ana wong kok sawal ora percaya hisab ya nemen klirune. Mana ada ngitung dino, ngitung kalender gerhana saja bisa detail. Nggih to, misalnya jam 09.00 kok gerhana. Gerhana dimulai jam 9:10 menit di kemiringan selatan. Luas gerhana sekian inci. Lama gerhana sekian menit. Itu rata-rata benar apa enggak? Benar kan? Padahal ngitungnya setahun sebelumnya. Ngitungnya setahun. Gitu, misalnya dari kalender 2009, itu kudu menyelesaikan kalender 2008. Jadi 2009 sama dia mau sakit digarap. Itu sakit nebak detailnya gerhana. Ya percaya. Angger sono ning kalender gambare gerhana, engko salat gerhana itu. Tapi kenapa angger siji sawal tek gegere ra perkara bisa. Jadi syaratnya kudu ru'yah. Barang kena wong belah terasum ru'yah dintel. Kaya NU Jawa Timur nih.
Lalu ketuaan itu kanca kula cerita. Wah kula ngerasa dosa kok sebab pangeran piye kok iso percaya mbek wong belah. Ya ngerasa dosa barang yo bento barang. Itu masalah betul. Sebetulnya cara pekiran ngeten ya, ada hadis bahwa sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yati. Orang itu harus puasa saat melihat rembulan. Tapi masalah yang terjadi kemudian saat yang merasa melihat, mengklaim melihat itu tidak ahli ru'yah. Tidak orang sing memenuhi syarat ru'yah. Ya itu kali kaya ngeten, kowe nak ana wong tiba tulungi, tapi urusane kowe dhewe ya pincang. Ya suwe nak wong tiba kon tulungi, lha kowe dhewe ya pincang. Nak ana ora dalan didono, urusane kowe dhewe pincang. Mulane teng sarah-sarah hadis terangno, maksudnya sumule ru'yati, orang itu puasa karena ru'yah, ya ru'yahnya ahlur ru'yah. Ru'yahnya yang pakar ru'yah. Nah kemarin kan janggal. Tim yang disuruh NU resmi pakai teleskop macam-macam ning Tanjung Kodok ora muni ruyah, sing wong belah Madura dhewean ning laut muni ruyah. Nah, time 8 tau sekolah kabeh nggawa peralatan ora ruyah, kok sing mata telanjang muni napa? Ruyah iku iso dinalar tingkat akurate. Tapi akhirnya percaya sing wong sitok ruyah tanpa alat. Muni wae serapa poso ora uwes. Mereka ruya bodoh. Ya bodoh kan seneng loh. Bener ora pokoknya oleh bodoh. Makanya Imam Subki nanti kalau ngaji teng riyen zaman teng dalam Mas Romanto riyen zaman teng wetan cerita, tidak semua orang Syafi'i berpendapat takdimul ru'ya. Sampeyan delok teng Sarayana banyak ulama yang berpendapat wajib takdimul hisab. Ya karena hisab itu akurat. Ya, bukti akuratnya itu tadi ngitung gerhana saja bisa. Padahal kayak apa sulitnya ngitung gerhana itu? Lamanya gerhana dimulai menit berapa? Terus miringnya gerhana di sisi kanan bulan atau kiri bulan. Dan itu rata-rata benar. Paham ya? Ini sing disebut ya selalu naka anil ahillah uliya mawaki tulinasi napa walah. Bahwa rembulan didesain sedemikian rupa oleh Allah itu hiya mawaki itu napa linnas sebagai tanda waktu, tanda satu peradaban waktu, proses napa. Tapi ilmu ini dimatikan ya justru oleh pesantren sendiri. Ilmu umum diurip lewat ilmu astronomi sampai ada peralatannya macam-macam. Di ITB banyak, di kampus-kampus banyak. Padahal di pondok dulu penemunya itu dulu pondok. Sampai rian guru gitu rekan jenis saya lalu bikin rubuk. Rubuk ini yang gambarnya kalau tutup es nih, sampai mungkin nanti ngaji ngerti ono kayu jati bentuknya nyakang. Mau kayak tutup dawat atau ini agar sekolah dinnya. Gue tutup dawat gue ngopo. Tiara nih rubuk artinya ini nak logika dia bener. Dunia itu bulat bola, sing iso sak matlak di ilmu itu mau 1/4. Sebab itu kejadian dunia sing podo itu mau 1/4. Misalnya yang beri bengi, berarti sing bengi ya mau 1/4. Saat ini soalnya Arab Saudi sorry nong terpaut 4 jam. Kalau sekarang jam 9 Arab Saudi bisa jam 5 kan apa nih? Lah sekarang di sini tropis, ya paling 1/4. Kue naik ning kutub, kepen di dindil tanah. Napa penuh napa ini di ilmu ini jadi dunia sing sak iklim sak wektu mau rubuk mau 1/4 liyane teng mriki tropis teng mriki kutub teng mriki matahari terbit 12 jam karena kebetulan dilewati garis katulis dewa. Nah teng ngene kutub iso rino mau 8 jam 9 malah setahun mbok rino ping piro paham ya. Lah mulane wong Islam diwarai iki lho rubuk jadi dunia sing kembar mau 1/4. Lihat ini tolak belakang. Tapi ilmu itu mati. Lah barang mati ulama Indonesia tidak ayam nih. Ini jenisnya dinto. Arab Saudi bodoh jadi bodoh. Pusat Islam yang Arab Saudi repot. Karena bintu. Orang Arab begini mau pajak. Nah itu urusan waktu. Repot nggak gue logika. Orang Arab bodoh orang anut Arab. Repot. Bulan itu kok kulon. Dari banyak bodoh kok kulon. Repot itu tadi lucu nih kalau mau nak ngaji ngeten ra iso emosi itu ilmu Quran
Dan kita matikan sendiri. Padahal jelas, ayatnya sorry. Yaf'alunaka anil ahillah uliya mawati tulin. Nah, walladzi ja'ala syamsa biya awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina apa? Wal hisab. Mulai belum ada terus. Ora dewe sapa apa ukus metu sira menyang sanging janamatmu man haliden inakno bilang jadi ema iban tegese ingkang den inakno amamputan utawa haliden benci. Matkuran ingkang den dono sanging rahmat muga adan tegese den dono ali rahmati sing rahmat. Laman iktine uti wong tabiat kang arep sapa man kaing sira minhum sanging manusa minanas. Walamu telan wili tidak kron tidak amwati atun to dasaril kosam laring kosam. Wa di sini kosam ngene la amla anna jahannam. Iki ini bakal ngebayi ingsun jahannam ing neraka jahannam mingkum sangi sira kabeh asmaina halis kabehane. Mingka tegese sangi sira di zuriat tidak sertane anak turun sira. Wa minan nasilan sange manusa. Wa filan iku tetep ing dalam dawuh amla anna mingkani satruse mingkum asmaina iku. Takliful hadir utahe menangno damel hadir ala wa ing atase damel khair. Wa fil jumlati lan iku tetep ing dalam jumlah makna jaza iman utahe makna jaza makna jawabe man asartiyati kang sartiyah. Man tadi akau adibhu. Man tegese uti sapane wong tadi anut sapa man ka ing sira wa adibhu mongko nyiksa ingsun ing man. Wa qala lan dawuh sapa wa ya Adam uskun menengo sira antae sira tak kidun didomir fiskun li ofali wa juga lan bojo sira Hawa bil makti. Ajana ta ing swarga fakula mongko mangano sira min haitsu siku masangking apa wae kekarep sira. Wala takrobalan aja marak-marak sira hadis sajaro tanggilah wit. Bil akli kelawan mangan minyak sang hadis saja. Wajah tiap saja al-khinto. Yo gandum bono. Pokoknya ngeten iki terus khilaf. Buah yang dimangan Nabi Adam mau ning darani gandum. Tapi nak versi Indonesia buah terlarang buah apel. Sembah niku ngaku versine apa? Biambak. Gandum buah apel wis wae melanggar nek. Fataku namung ana sira menajali minas setengah sange wong sing dolim kabeh. Sawat wasa mongkong ridu lagu maring Adam lan Hawa sapa setan iblis iblis. Liuk dia supaya ngetokno sapa iblis dira sing ngetokno sapa iblis lagu maring Adam lan Hawa. Ma ing perkara wuria kang den tutupi sapa apa ma efu ila minal muaro. Beda wuria ku wajan fu ila minal muaro. Anu masane Adam lan Hawa rupane min sawati masangking wadine utawa napa nggih barang olone Adam lan Hawa. Wa qala lan ngucap sapa iblis mana hakuma rabbukum